I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek beach soccer. Se lekip Real Maldives ki sanpyon tournwa knockout pour Lakoup Federasyon. Dan final zwe ozordi apremidi, sa lekip i fer viktwar 8-5 lo klib Stormy Taka. Nou bouz dan volleyball aprezan. Ozordi apremidi, en match ase fasil, 3 set lo 0. Lekip Pralinwa Sisterhood i fer viktwar lo lekip Neo Girls dan Palais des Sports. Nou zournalis Hashim Changpendiv i pas lo bann pwen for sa match. Sisterhood dan nwar sorti Praslin ti bezwen fer fas kont zenn lekip Neo Girls, e la lo konmansman match, toulede lekip ti annan keksoz pour dir parski zot pa ti le kit kanmarad en pa. La lo sa zwe anba net, Vera Volcere pa mal debrouye pour zwe direk, me en pe tro for, pwen pour Neo. Me Neo Girls pa ler ti kree bann problenm, bann difikilte pour zot menm ek bokou fot endividyel. Pwen ti reste pres, me an alan sa lekip Praslin ti dousman montre zot lafors, sirtou kot Neo i ed zot ek bokou bann fot kree par zot menm. E pour Sisterhood, Anadi Albes ti enn zot bann zwer kle, sirtou lo servis, sa enn drwat lo Aurélie Jasmine ki ganny difikilte met anba kontrol. La premye set i termin 25-12 pour Sisterhood. Petet ou ti a krwar ki apre premye set ti terminen, Neo Girls ti pou aranz en pe lo zot kote bann fot personnel, me sa ti kontinyen, e lekip i osi ankor zenn lo laz, savedir sa nou pe konpran. Me i pou mal pour dir ki zot pa'n fer nanryen, parski zot in fer zot bout, i annan talan dan sa lekip. Ellie Laurence i fer ace lo son servis. Me se sa lekip Praslin ki ankor enpoz zot lekor e konmans ouver lekar. La match ti pe lead 11-7 dan zot lavantaz, boul zwe par Volcere. Servis Albes la i fini net, sa pa ti toultan parski i ti pe fer bon match, skor ti pres, 20 Sisterhood, Neo 19. Servis Ranira Latulipe i fer 24yenm pwen pour Sisterhood ek en ace. La enn bann meyer zwer pour Sisterhood dan sa match, Albes i Fremsho. Sa dezyenm set, skor 25-22, Sisterhood ankor. Si Neo ti le carry on dan sa match, ti pou bezwen dan sa set, Ella Rose i penetre, Albes i ganny difikilte anmase. Me ankor, sa lekip Praslin i start masin, Amela Gilbert i met senkyenm pwen pour son lekip, zot konmans kit Neo deryer lo 2 pwen. E la sa lekip dan nwar pa ti anvi vir deryer ditou, e ankor bann pti fot personnel ou menm mank kominikasyon. Neo i ed sa lekip Pralinwa fer leneseser, skor la 10 lo 4. La sa set ti pe al terminen, Octave fas a fas ek blok Sisterhood i arive fer konte, me ti'n tro tar, sa lekip Pralinwa Sisterhood i fer sir ki zot pran tou le trwa set, san kit nanryen lo kort pour zot oponan. Sa trwazyenm set i fini 25-13, savedir 3 set 0, Sisterhood venker. Ou pe gete game i, la ou pe gete zenn i ankor zwe, nou'n donn zot sans pour zwe, nou pa'n tro donn zot, nou pa'n les zot al dan gran rezistans. La nou pe zis pour train, pour nou repran sezon lig ki pe vini. Mon krwar i annan en mank kominikasyon, me selman mon war nou'n zwe ase oke, i mank en pe zwer, me selman nou'n fer nou, nou'n sey nou mye e nou'n donn nou tou. Savedir lekip ou war i pe vini dousman, dousman? Wi, nou pou vini. Vey nou dan lot sezon. Ke wi, i annan bann bon eleman dan sa lekip. E dan bann lezot match volleyball ki'n zwe touzour ozordi, in annan viktwar 3-1 pour Saint Francis Brothers lo ASU Boys. Island Girls i bat Takamaka Girls 3 set lo 0. Par kont, Island Boys i perdi 3-2 kont Saint Louis Dynamics. Beau Vallon i bat Neo Brothers 3 set lo 1, tandis ki Neo Youth li i perdi 3-0 kont Outsiders. Nou reste touzour avek volleyball menm, sa fwa si tournwa Nations League pour bann fanm. Bann aksyon i kontinyen demen avek en total kat match ki lo progranm, tou pou konmans apartir 10h30 bomaten, kot la Thailand pou zwe kont Turquie. Apre 3 er apremidi, Lafrans pou rankontre Repiblik Tsek. 6h30, Boulgari pou fas kont Lalmanny. E dernyen match lo progranm demen pou zwe apartir 10h diswar, sa enn pou ant Serbi ek Olann. E byensir, tou bann aksyon pou an direk lo SBC 3 ek SBC Plus. Nou bouz dan atletik aprezan. Lekol Perseverance Nord Primer in ozordi organiz en seremoni rekonesans pour son bann atlet ki ti ed sa lekol fer bon performans dan 46yenm edisyon sanpyona atletik enterskoler. Pli gro lakonplisman sa lekol i tit meyer lekol primer ki zot in ranporte pour premye fwa. Le 20 Zen ti zour pli enportan pour Perseverance Primer Nord dan sanpyona atletik enterskoler kot Stad Linite, parski zot ti reisi detronn La Digue pour ranport tit meyer lekol primer pour premye fwa. Zot in partisip dan sa konpetisyon avek 50 atlet fiy ek garson. Dan sa menm sanpyona, lekol Perseverance Primer ti ganny tit fair play ouswa lakoup Prezidan. Answit, zot ti osi ranport tit fiy anba 8 an e tit garson anba 8 an, sa enn zot ti partaz avek Anse Etoile Primer. Pour azout lo zot sikse, Perseverance Primer Nord ti osi ranport tit garson anba 12 an ek 14 an. An tou, sa lekol ti ranport sis trofe ek 21 meday dan sa 46yenm edisyon sanpyona atletik enterskoler. Apre tou sa lakonplisman 2026 dan sanpyona atletik, management sa lekol ek son bann partner kle dan distrik in zwenn ansanm dan Harbour Light ozordi apremidi pour en seremoni rekonesans pour sa bann zenn atlet ki'n fer zot lekol fyer. I en gran lazwa e loner ki mon debout devan zot, reponn sa ki mon ti promet zot ki nou pou fer pour zot. E vwala, ozordi, sa i sa zour avek, sa i baze lo zot devosyon, lo zot perseverans, lo zot disiplin e lekout, lobeisans anver zot bann coach, sa enn ki'n toultan pa deryer zot e bann lezot ankor ki fer sir ki zot pe fer vreman byen. Menm si mon pe fer en pti speech pour konmanse, nou kapab donn en bon lanmen sa enn ankor avek bann lezot. Prezan kot seremoni ti enkli Vis Prezidan Sebastien Pillay ek MNA distrik Perseverance Kenneth Athanase, ensi byen ki direkter lekol Fred Azemia. Sa ti osi ganny fer dan prezans plizyer bann ansenyan. En dezennen ti'n ganny organize pour bann atlet avek zot bann ankadrer. Me avan sa, zot ti ganny prezante avek zot sertifika e pour bann ki ti'n fer vreman byen, parey Tyrone Hanfi ki ti ranport tit MVP pour lekol primer avek trwa meday lor. Hanfi ti'n fini premye dan 100 met, dan relay 4 par 100 met e osi dan sot an oter. Mon santi mwan vreman, vreman fyer pour ozordi ki zot in fer pour nou. E mon ti a voudre lannen prosenn i a fer sanmenm pour manrmay. Mannyer ou pe enjoy ou? Ase bon, ase bon. Tou sa bann atlet in dir ki zot kontan ki zot zefor in ganny onore ozordi. Mon kontan ki mon ti'n fer, apre mon kontan letan mon ti'n taye, mon kontan ki mon'n fer ozordi, sa zour, mon kontan, apre la mon fyer, mon lekor kontan. Byen kontan ki zot fer sa pour nou. Ti a kontan letan nou ale la, zot kontinyen e fer pli byen ankor. Mon santi mwan kontan letan mon ale, epi zot kontinyen fer. Ou'n war taye mannyer ti ete, ou satisfe? Mon ti kontan. Bann ansenyan, enkli ankadrer, ti osi ganny rekonnet pour zot devosyon. Sir Marcus Labrosse, Royce Travens, Miss Maggie Rose, Sir Alistair Amblavani, Miss Beryl Bonham ek Sir Owen ki ti head coach lekip. Mon krwar nou sorti, nou happy, zis parey bann manrmay osi la anndan, zot happy. Nou tou nou koman management, teachers, menm paran, menm kominote Perseverance antye osi tou. Mon krwar i ase proud osi pour nou bann zanfan. Akoz zot ki'n fer tou sa sakrifis, so tou sikse, tou laglwar i pour zot. Me osi sagren osi pour en pe ki pe ale osi tou, pour lannen prosenn. Me selman parey mon dir zot, nou anvi zot kontinyen fer byen, nou anvi zot kontinyen fer byen. Zot dan segonder, zot Perseverance menm, toudmenm, kanmenm i al segonder, kanmenm primer, nou tou nou ansanm, en sel kominote. Mon anvi zot swete zot fer byen. E nou, lannen prosenn, nou ava sey nou mye pour nou kontinyen fer byen, fer byen. Pa zis lannen prosenn, lannen ale, lannen vini. Nou anvi kontinyen fer progre. Sirtou pour dir, in the making, konmsi sa sikse ki zot in fer sa lannen la? Konbyen letan in pran, konmsi zot ti pe esey travay lo la pour li vini de trwa lannen, kwa? Konbyen letan? 4 an? 4 an. 4 an, mon krwar 4 an, 5 an pour mwan. Letan mon ti vini, bann manrmay ki dan P6 la pe ale, zot ti dan P2 letan mon ti vini. Ansanm avek Miss Berry ki'n la, ki'n donn mwan advice, ek Salista osi tou ki'n la, ki'n travay ansanm. E mon bann koleg osi tou ki'n la osi tou. E menm bann management ki'n la, bann ki'n la oparavan osi. E menm bann ki'n la, ki'n vini osi tou. Menm son frer avek son team osi tou. Zot tou, nou'n la, nou tou nou'n fer travay ansanm. E mon krwar, parey mon dir, pour nou tou. Pour terminen, bann zanfan ti dan en latmosfer detant, ti kontinyen zot apremidi avek zot dezennen, e lekol ti'n menm selebre sa moman istorik par koup en gato byen kolore dan sa de kouler, rouz ek zonn, kouler liniform ki lekol Perseverance Primer Nord i mete. Aprezan, sa lekol pe al travay pli dir pour esey defann zot tit lannen prosenn. Dan basketball, ozordi i annan trwa match ki'n zwe. Dabor dan match zonm premye divizyon, Mont Fleuri Dogs i bat Praslin Boys 62 lo 59, tandis ki dan match fanm, Victoria Flowers i perdi 37-59 kont Beach Challenge. Par kont, dan match zonm dezyenm divizyon, AB Boys i fer viktwar 62-37 lo MBU Boys. Me vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon Dimans.